Election Commission ni bwkhaktwi Bidhan Sabha election ni date saklaiya chwngni no Deputy CEM Animesh Debbarma election ni bagwi ready wngwi samung tangwi tongkha. Tini Khowai Gopalnagar daio Tipra Mothani bwkhaktwi maising malni ri kutung baktwi Greater Tipraland ni awareness program khaikha Deputy CEM. Bini logi manjakha MDC Ananto Debbarma. Chwng Asarambari Bidhan Sabha Kendroni Gopalnagar amchaio chini kwtal bodolni office phiyokmung pandao sokpaijak. Bodolni kwtal office ono achuklaijak. Oro chwng bai manjak phaijak chini local MDC, borom gwnang Ananto Debbarma uposthit tongo. Tongo chini Bwrwi Mothani Central Vice President Madam Binamala Debbarma. Tongo chwng bai chini Khowai District President Rajesh Kumar Debbarma, Block President Amit, tai tongo chini Khowai Zonal ni Vice Chairman Mwchang Khokesh, tei Sub Zonal ni, Bachaibari Sub Zonal ni borom gwnang Chairman Mwchang Tapos Debbarma kosong, tei chini kwbangma YTF, TWF, Tipra Mothani warriors rok oro tongo. Tini oro panda wngnai, lecture wngnai, thinango chini naharmung tamo wngnai, mo bodolni office thekeno mo amchaio jonogonni bagwi Tipra Motha samung tangnai hai. Ebong chwng belai tongthogo, specially chini Bachaibari sub zonal ni je chairman Mwchang Tapos Debbarmano paiphlaiya hambai yapharo, bini initiative baino tini mo office phiyokmung panda wngwi tongo. Hambai.